puts the moon in the sky. He's the one who hung the stars one by one. He's the one who makes the birds sing. He's the one who makes your dreams so high. He's the one who makes me smile. Day by day, Jesus, you're my superhero. You're my star, my best friend. Jesus, you're my superhero. You're my star, my best friend. Yeah, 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 yeah. Better than Spider-Man. Yeah, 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 yeah. Better than Superman. Yeah, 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 yeah. Better than Batman. Yeah, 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 yeah. Better than anyone. Jesus, you're my superhero. You're my star, my best friend. Jesus, you're my superhero. You're my star, my best friend. Jesus, you're my superhero. You're my star, my best friend. Jesus, you're my superhero. You're my star, my best friend. Hi Unstoppable Kids, it's Miss Mella here. I hope you have been well. I greet you all in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. I hope you're ready for another great week of online Sunday school. This week we'll be talking about the fall of man in Genesis chapter 2. But before we start, let's pray. Let's put our hands in the air, put them together and bring them down to our heart. Close your eyes. Awesome. Let's pray. Heavenly Father, we thank you for this amazing day that you've given us. We thank you for all the children, the Unstoppable Kids that are tuning in. We pray that they may receive a word from you today. May they retain all that you have taught them today so that they may apply it to their lives. We thank you for your many blessings. Be with us and guide us, Holy Spirit, in Jesus' name. Amen. Unstoppable Kids, stand up, join in, clap your hands, and get ready for praise and worship. I'm the salt of the earth. Yeah, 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 yeah. I'm the salt of the earth. I'm the salt of the earth. I carry that flavor. Oh God, I season the earth. Hey.
Adam and Eve, Genesis chapter 2. God had planted a beautiful garden for Adam in a place called Eden. A river flowed through the garden. Adam loved his new home. His job was to name all the animals and care for the garden. Adam loved all the animals, but he could not find a friend that was just right for him. So God created a woman. Adam named her Eve. She was just right for Adam. Adam and Eve loved each other. Together, they took care of God's garden. The sneaky snake. Genesis chapter 3. Many trees grew in the Garden of Eden. God told Adam and Eve, "You may eat the fruit from any tree except for one. Never eat the fruit from the tree of the knowledge of good and evil." Now there was a sneaky snake in the garden. One day, the snake saw Eve near the special tree. It hissed, "Hiss, did God really tell you not to eat the fruit from this tree?" Hiss. The snake wanted Eve to disobey God. It said, "Hiss, you should try some of this tasty fruit. If you eat it, you'll be like God. You'll be able to tell the difference between good and evil." The fruit looked tasty. Eve remembered what God had said, but she ate the fruit anyway. Then Eve gave some to Adam. He took a bite too. As the sun was going down, Adam and Eve heard God walking through the garden. He was looking for them. Adam and Eve hid among the trees. They were afraid. "What have you done?" God asked. "Did you eat the fruit from the forbidden tree?" And Adam said, "Yes, but Eve gave it to me." Eve said, "Yes, but the snake tricked me." God told the snake, "Because of what you did, you will always crawl on your belly." Then he told Adam and Eve, "Because you disobeyed me, you can no longer live in the garden." Adam and Eve left the garden. God placed angels and a flaming sword to guard the entrance. Adam and Eve would not be allowed into the garden again. Unstoppable kids, that is our story for the week. We read the story of Adam and Eve and the fall of man. And the main point from the story is Adam and Eve's disobedience to God. So as you go forth this week, boys and girls, remember, sin is when we are not doing what God wants us to do. His Bible is instructions of how we should live our lives. We will never be perfect, but His Word reminds us that we can always turn back to Him and He will give us a way out. So be encouraged that, boys and girls, when you do the wrong thing, you pray and ask God to forgive you, and you keep making better choices to move forward in your life. I hope you are blessed by this word. Even though Adam and Eve did the wrong thing, we can learn from their mistake and we can move forward towards God and His plan and purpose for our lives. Unstoppable kids, let's pray. Put our hands in the air, put them together and bring it to our chest. Close your eyes. Let's pray. Heavenly Father, we thank you for your word. We thank you that your word teaches us that when we sin, that we can always ask for forgiveness and turn back to you. We pray for your blessings over your Sunday school children, Unstoppable kids, as they go forward this week, that they may have an amazing week knowing that they have a Heavenly Father who loves them so much. We give you all glory and honor. In Jesus' name we pray. Amen. So, boys and girls, that concludes our Sunday school online lesson. Have a blessed week and I'll see you next time. Bye.
Amen and amen. Amen. Hallelujah. Fatai. Yes. Toko taritari toko taha ko toa pe i huafa tau eki ko sisu kalaisi. Kono ngā ko pao mou mea mai i porokalama o e fiafi ko ni. Whatawa peke e gigi ni whai tāpu kina ki mou tolu. Pe pehe pe whakataha mou loto kono ngā ko wholofolo. Ngā ki tau whanongo ki i huafa sisu kalaisi. Amen. Ha ube mo loto fia ke tau humu whawhetai ke eiki. Kai pehe whoka ene wholofola ke tau pekina ha tau loto. Amen. Here we go. Every little thing's gonna be all right, y'all. Sound check. Here we go. My brother, just hold on. God that we serve is beautiful. Of the big ass businessman. And yes, he's in love with everyone. No matter how many times we fall, Every detail that he tells you right. He's We're so glad that you can worship with us today and to be in His presence. Welcome to the Unstoppable Church service for today. Why don't you turn to the person next to you, whoever you're sitting next to you, and say, "You looking awesome today." Whether you're in the car, whether you're at home, whether you're in the bed, wherever you are, turn to them and say, "You look awesome today." Amen. You know, it's such a joy and a privilege to be in His presence and to be in His house this afternoon. No matter where you're watching from, no matter where you're joining us from, it is always a joy to be in His presence. And especially today, marking the day of Pentecost, the day when His Holy Spirit was poured upon His earth. You know, what's interesting, it says, verse 1 it says, you will receive its power and you will become witnesses. In the time when this earth is rising, in the time when this earth is panicking, it says you will receive its power, the Holy Spirit power, and you will become witnesses. So turn to the person next to you and say, receive the power and be a witness. Turn to the person next to you and say, receive the power and be a witness. Amen. Come on, why don't you put your hands together and let's praise God. Come on, come on. Hey, hey, hey. We worship you together in your name, Jesus. 1, 2, 3, hey. Come on, church music, you and I. You are
tahenge. Kake ilo aha koe te ko si tai koe tai tō e lau maali na naulea kehe kehe, and I'm pretty sure people will run. Come on, what are we run? Leo le leo hange ko te kita. Io la to na e si. Leo le leo hange ko te kita. Io la to na e si. Leo le leo hange ko te kita. Io la to na e si. Leo le leo hange ko te kita. Come on, why don't you just lift him up in this place? Give him all the glory and all the Holy Spirit is here. He's here in our midst. Jesus is here. God is here in our presence. Come on, worship.
Come on, with all you got, you lift your hand. Hail Kuke, Hail Kuke Ma, Ulu Hake. Above everything that's going on. Hail Kuke Ma, Ulu Hake. Heme Akonoa. We place you first and above all else. You sing, Hail Kuke, Hail
Okidoki. Hallelujah. Malo sisu. Fatai Fiona iki. Malo sisu. Hallelujah. Fatai iki. Ono tonga ke buke mo toka ke iki. Ko le mo me afilalo e fini. Malo ke kau hiva ko hi koe hiva fa na tau kamata ki he e fia fini ya tau lau be tau pok mo tau tolu ki mo ke u vai no mo tau tolu fola o fam ke u fa malo ke fe kau pe ki hono hoa ka mai poate ko hui ko ke tu mai hatai mi mo fanga mali mo ke vai no mo tau tolu fola e tua ya ki mo ke vai fola ko Fram ke frapa ke to tak to be. Ya ko tari fia to tak to be me mai he television e fini. Si asi. Ya ta habe fa no mai ki he fola he fini. Mai frapa ke ki motol. Ne ngo ka ke tau frata he mal e fare koini. Ka tau frata ke to be he lau mali o tua. Ya ka pau te tau fa donga e mo ni koini. Ai kuonga whakaosi kou tau mo ui ai, whenga te wolo kene tātā pune ngai whalotu. Pea, mahalo pe ka pau hei kai ke tau, maua sisu kalaisi ki loto ke tau ngai mo ui, e tātā pune ai pe mo ki tau tolo. Pea ka pau te tau maua sisu ki loto hangei koia, nane whakaataha e aho nai pe ki ai ma ki tau tolo. E tātau ai pe ko whewhetu te kei ai, te kei whawhetai pe mo ke kei hu ki he o tua. Neongo e tātā puni ai ngai whare whakatahaanga o siasi ka koho loto mo lau maarie o ku kei ata pe taimi ke hua ke o tua e fa fini ko o mai foke whamalo mo kua ke dingo mo tolu siasi a lotu ko e hui na whai ke te whamo uia he ki me whare mahaki ka kumaulau mo whamiri ko tāpuaki ai whainga maari e koia. Kene kei nasi ai he manawa mo ui. Ake he whiawhini ko whakamu kei u, lau mo ki tau tole wholofola. So siwa kore ke wakai, ko mo wholofola he whiawhini. So siwa wahe ulua ki. Ko whaamu kei u lau pe vesi hono walu ko tui, o ku maheni e toko taha katoa peki he wholofola ko ni. O ko whakamu kei o mai he whiawhini koe ako naki pe koe whekau, maa lohi ke te ki tau tolu, i he aha koe ni. Vai lagi hono vesi hono valu ku pehe hono whare aku whaam ke ulamu ki tau tolu. O ku pehe, koe tohini o e whono ke aua namba hu ia me hongu tū. Ka ke whala ulau loto ki ai i aha moe pō. Koe uhi ke tokanga au whai whakatatau ki he mea kotoa pe kua tohi i ai. He ko ia te ke ngauhi ke monu i ai ho hala. Ka ke toki whai whakapoto ai. Ke tau lotu, e tua mafi. Wau whamalo lahi ke a Fiona. O whawhetai ke te koe o tua koe uhi ko ho kei o mai ho mau whainga maari e. Ke mau kei mau e mānawa e mo ui. Ke mau kei whanongo ke wholofola e a Fiona. Pea mau lau e koe koloa mo e tāpua ke te ki mau tolo. E o tua he whiawhini ko mau hangatu ke te koe. Koe uhi ko ho tāmau i ki mo e wholofola. A Fio mai kia te au koe efu, koe veve, koe vare au e a Fiona. Ka he mau whawhalala ki ho lau maari e. O kune whamalohi ki mau tolu. O kune o mai ke mau rea i he malohi e whalwhala e awhio. Eki, tāpa kina mai a ki mau tolu, te mau whawhikau mo na whare. Tāpa kina mai ho siasi. Kai mai te kotaka tope. O kumata television. E wholofola e whiawhikoen. Wa whakawhei o lau maari a tua. Rea mei ke tingi mau tolu. Me o wholofola. Whakataha mau ngahi mata whalau maari a tua. Mau sio i loi. Ai ofa e a Fiona. Mo e whainga maari e lahi o ku mau mau. Ke mau kei tauhia ke a Fiona iki. Whawhetai atu e tua.
Ko i ko tauhi. O whakoloa mau ngai whamiri. E ngahi tāpua ki whakamateri e. Kai mahulua ke ngahi tāpua ki whalaumari e. Me whalafola e awhiona tua. Eki u whiawhia i mauna tō. Ke mau whakamalo atu ke te koe. E ku tāu ia mo koe. Ai whakamalo. O ku tāu ia mo koe e whakapāpā e tua. E ke lang ia pe ua wha. Ia sisu kalaisi ko alo ko mau whakamoui. Amen. Fatai ke iki. Pea tau whamalo lai ke o tua hei whiwhini ko uhi kone. Ke i o mai ho tau whainga maari. Ko e taimi kou tau moia ke hei iki. Hanga hei o tua whaata ne wholwhola ke te ki tau tolu. Pe tau toki ilo ai tā koe tau moui. Ko e ofa mo e kere sipe o tua. Amen. Ma hala pe koe taimi au tau whakaukau ko tau moui le rei mo tau whamalo sino le rei. Tau whakaukau koe. Koe hui ngai tau moui wholoa mo tau moui le rei. Ka koe ni ko tālatu ke te koe. Koe ofa mātātā pia e o tua. Tau whamalo ai ke o tua kone toi whainasi ki tau tōre whainga maari lahi. Koe hui ke tau kei whanau ke wholofola. Hange ko kulawe ane nai. O ku tāpune ngai whare o tūka ku whakawa he o tua ia ngahi television e mo ngahi media, Facebook a mo YouTube. Tau e lahi ngai tau whanau ki tau tōke wholofola e o tua. Amen. Taimi koe na tau lotu tō tahabet beto ua he sāpate. Koe taimi ni tau whanau o malanga pe ki tau tōne me moni te ke tūsite. Tau hewe Syria nā. Tau he sestonga. Tau pentekosi. Ha fei tū pe ku tau iai tau sio e ke he malanga e wholofola e o tua. Tau koe whamo o ni ia. O ku wawe ke te whoki mai iki. Tala monua tu ke kau hewi kau. Kau tangata eiki, kau whina eiki, nau wahe, nau laivi e wholofola e o tua. Whai ma wai pe, e kono whina ngaloi. Ake tau whakam ke tau, whoki mai ke tau wesi malanga he whiwhini. Ko wholofola e o tua ke so siwa, talange e o tua. Ko e tohini o e whono, ke ua nā mahui o mei hongutu. Ka ke whakalaulau loto ki ai i aha moi pō. Ko e uhi ke katokanga o whai whakatatau, ki he mea katoa pe o kutohi ai. He koi e te ke ngahui ke monu i ai ho hala, e toki whai whakapotopoto ai. I he whiawhini ko mai, ai vesi mahu inga koi ni pe koe wholofola ai o tua, ki a so siwa. Amanaki hoko ate so siwa, hono whakaua ue whanau isleri ke whanua e tala o wha. Ke whanua na hanga he o tua fuaki, ki ene whanau, pika hono kakai. Talmai na hanga he o tua, ke so siwa, ko tohini e whano, ke wana mahu ia me hongutu. A whio a Sihova, ke vai hala moi whanonga anga e whanonga e so siwa, ko whanonga whaingata. Taimi kona e tataki mai e Mosese, whekuki a Mosese moi whaingata alahi. I hano e kakai, e whiekai a, he tangi he nau lau, nau hanu pa nau launga, he mea ke he o whanonga anga. Kako e hui koe wholofola a Sihova, talmai, nane mao e loto toa. Hoko hake koe ne so siwa, ke ne whakao e whanonga isleri, talang he otua, so siwa, koe mea pene taha. O whi mau ke mau, koe wholofola e otua. Talang he otua, so siwa, koe tohini o e whanope koe wholofola, awa nā mahuia me hongu tu. Tau sio ke he, hanga he otua whakahaa ki he tangata. Koe ni a mea to tonu koe ke whaia ke whanonga. Koe ni pe mea taha, te ne whakaaua ue ke whanua e talauwha. Talang he otua so siwa, koe tohini e whano, ke ona mahu ia me hongutu. Ko pau te tau sio ke he moui, taimi kou tau maua e moui, tau tare sisu ki loto ke he moui. Hanga he otua whakahaa mai ke te tau tō. Koe wholofola, koe ia, koe kāpasa, pe koe hulu, koe tuhulu e ki ha moui. He koe taimi kou tau maua e moui ke sisu, tau tare sisu, koe tau amanaki ko tō pe ke he pure anga he otua. Pa koe tohi eni tene hanga whakaau koe ke he pure anga he otua. He kai he toi tohia ma toi ako naki. Tene whakaau koe ke pure anga e otua. Ka koe wholofola e otua. Whaamu e wholofola e otua ke so siwa. Koe wholofola. Tene whakaau koe ke whanua e talauwha. Talang he otua ke so siwa. Koe tohini e whanau te ke whakalaulau loto ki ai he aho moi pō. Hanga he otua whakahaa ke so siwa mo oni koe ni. Koe wholofola ta tau ai pe. Aho moi po uri. E tā kutoa pē, mo aho kutoa pē, mo me niti kutoa pē ka pau. Teke mui ke wholofola e otua. Tene taki tonu ho whanonga. Talamai, tene hanga eia, o whamonu ia ho hala.
Pa te ke toki whai whakapoto ai, o whanonga ki he eki. Ko ngā Kristiane, ko taha bēne mea te tau, ua ke pure anga e otua, ko wholofola e otua. Maala pe e haoni tau sio ke ngahi mea ko hoko mai e haoni, pea ta awhia i mea kotoa i he mo uini. Tau sio ke mamani unau, o haa tuu e nau whakaukau, nau whakakaukau ko haa koa e mea e whai. Kau sai nisi mo kau toke tau, nau whenga, tau tā mate ke ai hawhai tō ke mahaki koe ni. Ka koe mea koe ku monu ia ki mo ki tau tolu ka ngā Kristiane, tala mai ku tau mau e wholofola. Tau ilo ki tau tolu koe tari e nia koe wholofola e otua. Tau sio, e ka mata anga koe tau ni, i asleriani, na e vela lahi e whonua. Vela e whonua, pe nau ngau e kau tā mate awhi, ka ke toi ha whaunga kehe nau ngau e aki. Tamaina nau o mai ngahi whakapuna, ke tamate ia ke awhi, kai pe ke malawa ia. O ilo koe ongongo, whakawhia koe ke Kristiane. Tala mai, ka kai ana e tae lotu e he tau e ni e whiang iau. Tala mai na lau tangi, na nau ui ka siowa. Na nau tala loto aki. Talu e mau mo ui, ke mamani ko ni ka mau toki, lotu e ni. Ke o tua koe ia. Na e hoko mai whakamu ui. Na hoko mai whakamoui ko i ko wholofola e o tua ko ia. Ko e tū hulu ke mo i e tangata. Ta tau ai pe ka ngā Kristiane i ahoni. Ka pau te ke whakato ngā i ho mo ui. Ka pau te ke nofo mau pe ke he wholofola. Hangai koe a konaki koni ke so siwa. Talang he o tua so siwa. Nofo mau pe ko he wholofola. Aho moi po. Ho whanonga ka pau te ke whanonga pe he wholofola e o tua. Te ke whie maari. Te ke monu ia. Pa te ke toki whai whakapoto ai ho whanonga. E whiawhini ko whakaamu ke o mai ke te ki tau tolu. A poin pe ua. Ke tau vahe me ai i he. E whiawhini. E sāme ua tolu. E sāme ulaki i he whiawhini. E poini ulaki ko whakaamu ke tau mai he sāme ke te ki tau tolu. E sāme ulaki pehe tangata tohi sāme. O manu e tangata u kai e wewa hi whakaukau e ngā kovi. Pe tu i hala o e kauanga hala, pe nofo i nofo au manuki. Ka ko ene fia o kui e whono a Sihova. Pe ko ene whono o kune whakalaulau loto e aha moi pō. Pa e te tau ia moi akau o kuto ki e wewa i tawhe. Ai au ku omi hono fua i no whahai tau. Pe ko hono lau foki e kai mai. Pe ko ia ko tō pehe o kune whai e monu ia. Hanga hei tangata tohi sāme o mai ka te ki tau tolu hei whawhini. Koe lele ie ni o tangata koe o ku ne mau koe e wholofola e o tua. Koe lele ie ni e mau he tangata o ku tō e ne mo ui he wholofola e o tua. Tala mai ka te ki tau tolu i he wholofola he vete e tangata tohi sāme. E monu ui e tangata koe ku tō he wholofola e o tua. Tala mai o ku ta tau ia mo e akau o ku tō ke he vei vai ta whē. Pea ku tau ilo i ku tō pē ki tau tolu ka ngā Kristiane singa whamiri. Ko e kau koutou he vai ta whē ku mo ui le rei. Pa kune omai hono fua i hono whai tau to tonu. Pa ku talamai he wholofola hei kai pē mpai whaiange kua mai ai akau ia koe ni. Tau sio ai ke tangata koe o ku mo ui i wholofola e o tua. Talamai hei kai pē iai ha taimia e puhe ngia e ne mo ui. Kai pē iai ha taimia e hanu pē launga i he whanonga. Talamai o kune mau e ia ai wholofola e o tua. Tau sio ki ahoni. Talamai ke te ki tau tolu. Me he wholofola koe o tua. I he whiawhini. Tangata koe ku nofo ki he wholofola e o tua. Tamai ku te tau ia mo akau tō ki he vai tawhi. Tala noa kei kare tia wahi ni maa vesi. Ua whikau aki mo e fua lau maari e. Tangata koe ku mo ui he wholofola e o tua. Talamai ko hono fua lau maari e koe ofa. Talamai ko ne mau e ofa, ku kātaki fuoloa. Pea, kune hanga mai ai mo oni koe ni ka teki tau tō ka ngā Kristiane. Tai mi kou tau mau e wholofola. Hangai koe lawe a Paula ke kai korinto. Ka pau e toki tari he tangata Sisu Christ ki loto ki he mo ui. E hoko ia fo'ou. Pea mo rea te mea mo tu aka hoko fo'ou e mea kutope. Ko ta haia hea ko naki ke teki tau tolu e wholofola e o tu hea hako ni. Tai mi kou tau mau e wholofola. Ta hoko ko tangata fo'ou.
Mo le mea mo tua ko tō pē. Mo le ai anga hala ko tō pē me tau mo ui. Ka tau hoko ko tō taha whaou ia sisu kalaisi. Ka pau te tau hange, ko tala noa e tangata tohi sā me. Ka pau te tau ai e wholofola, ka pau e tō e tau mo ui he wholofola e o tua. Te tau te tau tofu pē mo e akau ko tō vai tawhi. Tau sio, ka ngā karistiane e whiwhini, ke he monu ia koe, ai tangata po koe whiwhine, pe koe whāmiri, o ku tō he wholofola e o tua. Tala mai he wholofola e tene taki tonu ki tau tonu. Tala mai ko ia ko tō pē o kune whai e monu ia. Tala mai he kai tene e whaingata ia i ha taimi, koe uhi, ku mo uia he wholofola e o tua. Tau sio ke he mo oni ko ia ka ngā karistiane, taimi ku tau maua he wholofola, tau fua he lau maaria, ku tau ofa, tau kātaki fuoloa. Amen. Ko ne hanga e o tāpaki ho tau ngai loto. Ka pau he kai ke tau nofo he wholofola e o tua, e ai pe taime te tau hanu, te tau launga, te tau he. Hange ku tala noa ke wholofola, tohi Isaia. Ko tau monu i anga ko pekia sisu klaisi, kene omai ho tau whainga maari. Kene toi whakamo ui ki tau tolu, ko tau tolu, na tau hange ko whangasipina na kai ia nau tau hi. Na tau he noa pe, i he toafa. Tala mai na tau hanga pe ki tau tolu koe kau tangata kona. Taimi ko tau kona ai koe ki tau ilo ki tau tolu ai lele. Taimi ko tau kona ai tau lue pe tau tolu he loto hala. Malo pe mo tu e umai lele ke tau hawai. Taimi ko tau kona ai he kolo tau rea no ia pe ki tau tolu ke taha tau kore fu. Kai tau pe ko kai mama tau kore fu atu kai na whakahafu ki tau tolu. Ka tau sio ke he ofa e o tua. Tala mai na ne fuaki hono alo ke hifo pekia ko uhi ko ki tau tolu. Ahoni, ka iai hamea, ke nofai ho moui, ke tō ai ho moui, ke wholofola e o tua. Ta tau ai pē ko hae whaingata. Ako naki e wholofola e o tua, wholofola tonu a sihova ke so siwa, ka pau e oe mahu i e wholofola e o tua meho ngutu. Meho loto, meho whakaukau, meho moui, koe ni, tene taki tonu ho hala, tene whakawhie maari i koe. Te ke toki i loa i e mea to tonu ke whai i ahoni. Singai whaamiri ahoni, ona ke puputu, pe ona ke vei ua ho mo ui ho whakaukau. Whawhalala ke wholofola e o tua. Aki ho lotu mo lau e wholofola. E rea malo he wholofola ke te koe. Tala mai he tangata tohi sā me ki te ki tau tolu e ahoni. Ei, tangata ku tō i he vei vai, o kangeia koe akau, o ku tō he vei vai tawhi. Tangata koe ku tō he wholofola, tala mai e monu ia, tala mai ko ne mo ia na ia e fia ma oi pe he eki. Pai kai ngata ai tala mai whakaosinga e vesi, pea ko ia ko tō pe o kune whai e monu ia. Tau sio ke le rei, o nofo ke wholofola e o tua. E whia whini ko whakaamu ke, whakaosimo ki tau tolu, e poini hono ua, e whia whini. Tau sio ke le rei koe, ai tangata mo e whia whini, o ku whawhalala ki o tua. Tau sio ki he monu ia koe kakai mo tangata koe o ku whawhalala ki he o tua talanoa ke sā me hiwa taha. Hangai koe kuonga koni ku tau mo ui ai, tau sio ki he hanu mo e whaingata ia e kakai, tau sio ki he ngahi mea ku hoko mai pa ku ke ilo he kakai ko hae tari. E tal mai he tangata tohi sā me hiwa taha, monu ia koe tangata ku whalala ki a Sihova, monu ia tangata koe ku nofo mau ki he o tua. Ka pau te ke lau e sā me hiwa taha. O ku tala noa ai he tangata tohi sā me, ki he monu ia koe tangata koe, o ku nofo mo whawhalala ki he wholofola e o tua. Tala mai he tangata tohi sā me, tene hanga aia o whakamo ui, pe tene whakahawhi koe me here tangata kai haa. Amen? Taimi koku ke nofo ai i he wholofola e o tua, tala mai tene whakamo ui koe me he mahaki whakaauha. Ahoni, o ku iri fia pe ku tairiri e kakai mo i tangata ke mahaki whakaauha. O ku tangata koe ku nofo ke wholofola e o tua, tala mai he tangata tohi sā me. Tangata ku whawhalala ki he o tua, hei kai ke lawe ki ai, ai mahaki whakaauha ai. Tala mai he tangata tohi sā me, ko tangata koe ku nofo ke wholofola e o tua, o kune hanga he o tua ia, o se ni mane kau angelo. Tanga he o tua ke kau angelo, mua tō ngai. Mua wakawakai ke te ia. Tō ngai hono ngai alu ngā. Tala noa maari he tangata tohi sā me. En hanga o whakahahama ke te ki tau tolu. En hanga o mai ke te ki tau tolu, ke tau mahu inga ia, i he mo ui koe ke wholofola e o tua.
Talma he tangata toi same. Mate ai toko la wafe i o tafa aki. E toko mano i ho toko mata u. Kai te lau lave atu ke te koe. Koe uhi he ko ke falala ke Sihova. Ka inga talma i tene hanga whakahauwhi koe mo family. Tene hanga whaka ui koe me he maki whakauha. Tene hanga o tokoni i ho ngahi masiwe siwa. Tene whakatumari e ho whono ngā. Me taimi ki itaniti. E taimi lahu tau. Lotu pe ki tau tolu ke tau tumari. Lotu ki tau tolu ke tau mau e paanga, mau mo e whare, mau mo e kā. Ma mawhangi hato e taha. Kai tau mai ke tau ilo e tau tumari. Ko tau tumari e, ko tau mau e wholofola e o tua. Ko tau tumari e, ko tau amanake pure anga e o tua. Ko tau tumari e, ko tau ilo ai whaunga. Ai hala ke pure anga e o tua. O ilo tangata tumari e, ka ke nonga ka ke fie mari e. Ka ke mohe ia. Pea ka osi ene mo ui, koe osi ai tumari. Kai tau mai a koe osi koe ai mo ui he ahoni, koe osi ia, ikai. Koe osi he ahoni, koe tangata pena nofo ke wholofola e o tua. Tene ilo e fie mari ki no lau mari. Tangata koe tu mari e, i he koloa whakamamani, talmai kui ai e potu e mo i wheitu. O kunau iai uka ke nau fie mari, uka ke nau nonga, nau tangi he aho mo i po. Nau whakaan naua. Ke nau mau mai wholofola e otua. Singai family e honi. Wakai ko tau monu ia. Rea hanga ton mai wholofola e otua. So siwa. O ana mahui ai tohini e whonomi angutu. Rea maalohi mai wholofola e otua ke te ki tau tolu. Singai family. A siasi. O ana mahui e tohini e whonomi. Me mo ngai loto whare. He koe e tene taki tonu ki tau tolu. Koe e tene hanga whakawhie maare ki tau tolu. Talmai me te tau toki whai whakapoto ai whanonga tai whai me taimi ki itaniti. Tangata koe ku nofo ke wholofola e o tua. Ku tau ke ia koe uhi. Kone mau e whakaino hino. Me fofonga he o tua. Koe tau kei be he whanonga ki e ki ka pau. O tau mau e wholofola e o tua. A whiau he o tua ai moui a so siwa e fōua tu he whaingata. E fōua tu he palparema. Talang he o tua so siwa. Koe mea bene taha ke oana matoo me he o moui. Koe mea bene taha ke oana mōre me he o whakaukau me he o loto. Koe wholofola he o tua. Hange koe poini hono ua talamai. Ulua ki talamai he tangata toi sāme. Monu ia koe tangata ku whalala ke Sihova. Monu ia tangata ku nofo. Pe tō ke wholofola e o tua. U hange ia koe akau ku tō ke hewe waitawhi. Tau sio ki ahoni. Whaosi mo ki tau tolu e ahako ni. Whakahaha mahino mai he tangata tohi sāme. Sāme hiwa taha. Koe monu ia e kakai ku tō ke wholofola e o tua. Koe monu ia ne tangata ko ku whawhalala ke Sihova. Talamai, ta tau ai pe koe hae whainga taa ku fōa ia mamani he ahoni. Hei kai lawe ke tangata ko whalala ke Sihova. Wakai ko tau monu ia talamai. Mone hanga iau mai kau ahangelo ki nau wakawakai ki tau tole taimu ku tau whanonga halo ai. Te ria na tūkia ho tau vai he tau whanonga. Wakai ko tau monu ia. Whaingo fua. Whaingo fua e whanonga ka pau te tau mau e wholofola e o tua. Whaingo fua e tau hi, mo e amanake ke pureanga e o tua, ka pau te tau nofo mau he wholofola e o tua. Ka pau te tau lahi ke ngahi niu si mo ngahi ongongo o mamani te tau he ai. E mei he ai tau whakaukau ke tau ulo ke hae me e whai. Tai mi kou tau whoki ai o lau e wholofola e o tua.
taimi ko tau foki ai o lotu mo hu ki he otua tala mai une whanonga mai ka te ki tau tonu. I aha koe ni. Tanoa ke wholawhalahi tohi mātiu. Ke mo fuafua kumi ko pure anga mo maa ni o ni. Pa te whalahi ngahi mi ani ka tiki mo tonu. Ahoni, kau ngā karistiane, si ngai whamiri, kau ngā whanonga. Koe ni bea mea taha. Ke tau puke puke. I he whanonga anga mi taimi ki i tāni ti koe wholawhalahi o tua. Ko wawe ke te whoki mai. Ko wawe ke whoki mai a eki. Koe kua ngai ni mo taimi. Ke oua na matoa e wholawhalahi me he whamiri. Oua mana na matoa e wholawhalahi me he tamai mo whae. Ka behe ke whanau. Me he siasi. He koe ia beho tau hao anga i ahoni. Whakatawanga ke hanga eki o tāpukina ki mautolu. O mo ngahi loto whare he aha koini. Oua na ngalo e te ki mautolu koe wholawhalahi o tua. Tangata ku tō ke wholawhalahi o tua e monu ia hono hala. Pa tene maua e whē maari, tene maua e nonga. E mui mui mo tau ki whai ki eki. O ke tau lotu, e tua mafi mo whamalo la ki a whiona. Ko e uhi, ko mau toi whanau ki e wholawhalahi o tua. Eki ku hoa tā maari e mai e wholawhalahi a whiona ke mau wakai ho mau mata whakalau maari e. Mau ilo ai tā koe mau moui, koe keresi mata tā pē a whiona o tua. Mau wakai ki he lerei, o nofo ki he a whiona. Tala mai ki whakahao whiki mau tolu, me whainga tā ko tōpi. Me maha ki whakaauha ku tō ki he whonua. Ho hatu ai a māmani a honi. Tala mai he tangata tosi sā me. He kai lawe mai a ke tangata. O ku nofo mau ke wholawhalahi o tua. O ku mau whakamalo ai ki a whiona hei whiwhine o tua. Whai tāpuki na ngahi loto whare. Si ngai whamiri. Kau tangata, kau whiwhine. Kau talavoi, kau whine mui au se mau whanau. I e whiaf kone o tua. Koe mau lotu e ke a whiona o tua. Ke whakamama pehei mai ho wholawhalahi ke tiki mau tonu. Ke mau iloi, ai hala mo e whaunga. Ke mau au ke mureanga e a whiona. Ka mai e halerei halanglangi. Mau whiwhia ke whafoki. Ke whai te ungang pe a whiona. Ia sisu kalaisi ko aloga ko mau whamo uia. Amen. Malo, ke tāpukina kuto eiki.